go šetše matšatši a mararo pele ga letšatši la dikgetho bjale ke sebaka sa mafelelo sa gore mekgatlo ya dipolotiki e rume ka masolo a go wawetša bakgethi. Moetapele wa DA John Steenhuisen o be a le ka Eldorado Park fao a tshepišitšego badudi gore ge ba ka boutela mokgatlo wa gabo tlhobaelo ya go kgaotšwa ga kabo ya mohlagase tlo ba tlotlo ya maloba. Already in Cape Town, we keep people one load shedding level below the rest of the country because we're generating our own electricity there. Mokgetheni wa bomeara ka Johannesburg o ipileditše go maAfrika Borwa go fa mokgatlo wa DA mengwaga e mehlano go buša. You will receive a guarantee 5 years of uninterrupted service delivery. This is your last chance, your moment to rescue a broken Johannesburg so that DA can get the city right back on track. DA tlo feleletša lesolo la go wawetša bakgethi ka Cape Town go sasa. Ke fao mokgatlo wa ACDP o be o tsene fase le hono. Morudi Kenneth Mishe o na le kholofelo ya gore mokgatlo wa gabo o tlo tšea taolo gore bonkgetheni ba mokgatlo ke bao ba senego bosodi. We want to clearly say to those councillors that are looking at their own pockets that your time is up. Your time is up. We want to bring in councillors in communities who know that they are not there to fill their stomachs and their pockets. Mokgatlo re o ikemišeditše go lwantšha bosenyi. When we take power, we have a solution to address the problems when it comes to crimes and gangsterism. Le ge badudi ba bangwe ba tseba gore ba tlo boutela mang go na le bao ba sa jago marapo a tlhogo. The reason why I stand for the ACDP now is because I want to see change. I don't know if I'm going to vote for the ACDP. I'm just listening now to what they have to offer for me.